James kiti Jacob lekhathot, bung 1, chang 1na pat chang 27 chan. Athupi, Salam thu. Chang 1. Phung som le phung ni vahcheh ho henga, Pathen le Pakai Jesu Christa soh Jacob salam. Athupi, Tahsan le nunnem. Chang 2. Kasopi ho, nangho patepna tintanga nachuh tengule hichu kipanan gelun. Chang 3. Natahsan u kipatep chun thohhat asosah chu heuvin lang. Chang 4. Chule nangho lhahsamna beihela nachamkima, napumlhin theina dingun, thohhatna chun anatoh tong chamkim molso hen. Chang 5. Nalah uva khat tou chihna hetna lhasama aumle, itlouhel le house louhela pejeh a Pathen henga thum hen. Chuteng kipe ding ahi. Chang 6. Amavang ginchatah in thum hen. Ginchat lelna neilou helin, agingcha lel a chu twikhanglen kinong huimut lonle tobang ahi. Chang 7. Chutobang mi chun Pakaiya konin ima mu nei jinge, tin kiholda hen. Chang 8. Ama chu lungtho nei ahin, achonna lam jousea detna neilou ahi. Chang 9. Mi lhachom sopin choisanga aum chu kithang-atpi hen. Chang 10. Chule mihao chun suhnema aum chu kithang-atpi hen. Ajeh chu hampapah banga ama chu mangthah ding ahi. Chang 11. Nisa satah a ahung so le asat chun hampa louhing asanggo jin, chule apah apul lhan alimso hoi jong chu amangthah jitan ahi. Mihao ho chutobanga chu achonna lam tinchenga molmang jia ahi. Athupi, Lhepna patepna. Chang 12. Lhepna thoh hamham a chu anunnom ahi. Ajeh chu lhep patepna chu ajo a, them achan joule Pakaiyin ama ngailu ho peh dinga athutepsa hinna lallukhuh chu apeh ding ahi. Chang 13. Ahin lhepna a nachuh tengule, Pathen patep kahi, koiman tida hen. Ajeh chu ase lama chu Pathen ama jeng jong kilhem patep lou ahi. Chule koimacha jong lhema patep lou ahi. Chang 14. Mi ama ama lungngaichat thilin ajol lhah a, aloilut jia lhepna a chu jia ahibouvui. Chang 15. Chule alungngaichat phalou chu naovop jia chonset ahin ji ahi. Chule chonset chu apilhin tengle thina soh jia ahi. Chang 16. Kasopi ngaite ho, duhan lhalou jenun. Chang 17. Thilpeh pha jouse le phattheina chamkim chu chunga kon ahi. Achom hideh lou, akiheija, alim um theilou, vah ho Pa a kona hung kumlha ji ahibouve. Chang 18. Athilsem ho lah a eiho hi aga masa loi khat ihi theina dinguva, aman ama lunggot dol tah a thutah a chu eihin u ahi. Athupi, thungaija tohdoh. Chang 19. Kasopi ngaitah ho, nanghon hiche hi nahenauve. Ahin amitakip angaina lama gang cheh hen. Thusei lama ngaikham cheh hen. Chule lungsatna lama jong ngaikham cheh hen. Chang 20. Mihem lunghanin Pathen lama chonphat asodoh sah poi. Chang 21. Hiche jeh chun nanghon thenlouna jouse le chongitlouna lunglet chu pailhauvin lang, thu kiphutsa nalhagao huhhing theija chu lungnemin sangun. Chang 22. Ahin nangho nangma le nangma kilhemlhah a thu chu angai mai jeng hilouvin, thu chu abol a joh ahiuvin. Chang 23. Ijeh ham itile thu angai maimai hih a, abol a hilou mi khat tou aumle, ama chu phatvet maija a penpi alim ve a mi tobang ahi. Chang 24. Ajeh chu ama akiven achemang jin, chule ama chu alim itobang ahi. Apettah chule asumil jitan ahi. Chang 25. Ahin chamkim kei dan thu chu vechen keija chua aum jom jinga, athu chu ngaija sumil mi hilouva, abola pang mi vang chu athilbola chu nunnom ding ahi. Chang 26. Mi khat tou ama hou ngaisah mi a kingaito a, aleituh tang louva, ama lung kilheplhah aumle, ama chu ahou chu mo ahi. Chang 27. Nulou palou ho le meithai ho agenthei ahesoh nauva vila hu a, chule vannoi leiset a kona bohbeh louhela kithensoh a, hiche bou chu Pa Pathen anga bou dan theng le kisuboh lou ahi. James kiti Jacob lekhathot, bung 1, chang 1 na pat chang 27 chan.